À l'image d'autres activités génératrices de revenus, les cambistes de l'aéroport international Ahmed Sékou Touré de Conakry-Gbessia se plaignent des difficultés qu'ils rencontrent dans leur secteur. Ils sont en manque de local et de moyens pour s'en procurer. Abdoulaye Kipé Diallo est monnayeur. Il lance un cri de cœur. Ay, ka tawɗon men ɗo. Ko ka sera laawol tawɗon men ɗo. Men alaa place, men alaa moyen place. Tigi tigi ɓeynguure no woodi. Alaa huunde ko nannge. Saa'i meɗen e ɗum ɗo, alaa ko nannge. Si tawii naa ɗum, soodugol ɗo heɓa ɗo 100 dollars on, ka heɓa ɗo 2000 francs, 3000 francs. Anndi ɗum na golle no e jooma ɓeynguure ka. Min ni wano min ka mi woni ɗo ni, ɓeynguure lan mari ɓeynguure. Miɗo mari nawnuɓe. Mi alaa heɓude mbuuɗu, miɗo darii ɗo. Anndi ko kontu fili ka. Awa ko ɗum wonti fewndo ni ɗo. A yi'ay ka men wonɗo no golleede ni, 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 ni. Haray ko ɗum fewndo ɗo. Hay huunde ni, ni alaa e marsude. Alhamdulillahi no. Ɓaawo tigi no selli, kañum. Alaa e arde fus, client alaa e arde. O be intérêt kadi alaa. Intérêt fus alaa e ko mi woni ɗaɓɓude ɗo ko. Intérêt fus alaa. Si a hettu ɗo 1 million, si 1000 francs ma 2000 francs. Na ko golle no. Tawi woni ñëw so a heɓataa ɗo noon ka moyen ka sooda wano 1000, 2000 francs, 3000 euros, 2000 euros. Heɓa moyen ha 60 000. Ɗum ko ana ay dépense no ɓuri ɗum. Programme o ko noon men fewndo ni. À ce jour, la monnaie étrangère connaît une baisse considérable par rapport au franc guinéen sur le marché national. Le dollar et l'euro ont beaucoup baissé, mais ces cambistes se plaignent de la rareté des clients. Mamadou Dioué Diallo salue tout de même la baisse de la devise pendant ce temps. Le cambiste souhaite aussi que les prix des denrées alimentaires baissent au niveau des marchés. Ɓen ɗo euro on no jippi moƴƴi, dala no jippi moƴƴi non. Ɓen ɗo prix ji ɗi no moƴƴi kadi. Menen maakiti amen on ga, ko woni alaa yahude prix, ko non prix ji ɗi no jippi. On no prix ji ɗi jippori, menen ga dollar on ko 885 000, dollar kadi 885 000, 90 000 euro. Anndi prix ji ɗi no moƴƴi. Prix amen on no jippi ga, han ko woni alaa marché ga few. Parce que nde mum marché alaa ga menen few, ɓen ɗo saa'i ɗo. Si tawii non woodi weendo ɗo, hara prix ji amen no jippori ni, ka maakiti kadi no haani jipporde ni, prix ji ɗin ka maakiti no haani jippaade moƴƴi. Menen ga de, wallahi no jippi, devise on no jippi moƴƴi. Haray menen ko men anndi tawon journaliste on, wallitee men feƴƴi non ɗum non, maakiti on no ka maakiti, no haani jippaade, no devise on jippori kono hakkille on. Euro on fen ɗo ko 885 000 à 90 000. Ko wonno 1 million 200. Anndi no jippi moƴƴi. Dollar ko wonno 1 million 50 000, ɗum naade ha 880 000. Donc, anndi prix ji ɗin ko won ɗo, ka men ga no jippi moƴƴi. Ɓen ɗo ɗum wonno, saaku maaro fen ɗon to mari ko 250 000, 260 000. Jooni no saaku maaro ko 310 000. Anndi menen ga devise on no jippi. Haray ko devise on jippi ko hiɗon weltodi ka? Ah, menen, non, menen ɗo devise on ko jipporno ko ni woowirno. Devise on ko jippi ko ɓeeɗo ɗo saa'i ɗo. No moƴƴani men menen ga. Kono non, no haani maakiti on jippaade kadi ka maakiti. Devise on jippor non, no haani maakiti on jippaade kadi ka maakiti. Haray ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ce monnayeur déclare que ce qu'il gagne actuellement est très petit. Ɓen ɗo saa'i gaani, ko ɗon ko marché ɗen woni ɗuuɗa e amen. Ko marché ɗen no ɗuuɗi jooni, hara ɗon devise on kadi no yawta seeɗa, na problème. Kono devise on kadi a ɗuuɗa yawde fen. Kono euro, dollar si marti hannde, janngo euro kadi hara yahata, waɗi janngo euro kadi marta seeɗa. Donc ɗum ɗon kadi jippo balɗe, après ɗum ɗon kadi yaha seeɗa. Hara kon ɗo woni ko min manni ɗo ɓee ɗo saa'i ɗo. Intérêt on, honno woni? Ah, intérêt on ko 1000 francs e 2000 min ɗaɓɓata hannde devise. Mais so taka so 5000 leydi, kono non ko 2000 e 1000 francs. Ko ɗum woni ka devise ɗo. Devise kala wiɗo ma heɓude ɓuri ɗon 10 000, ma ɗum 20 000 o alaa heɓude. Devise on ko 2000 e 1000 francs ɗaɓɓata. Hara min ko haa ɗo mi anndi, wassalam. À l'aéroport international Ahmed Sékou Touré de Conakry-Gbessia, les monnayeurs sont arrêtés par petits groupes pour attendre de potentiels clients. Abdoulaye Kipé Diallo lance un message de paix et d'unité dans le pays, une des conditions essentielles à une véritable reprise des activités économiques dans le pays. Laamu ngu menen ko men tottotooɓe, hara ko ɓe to ɓe ɓuttinana jamaa Lagine on. Ɓe ndaarana jamaa Lagine on wuurira ngurndan moƴƴan. Haray ko ɗum kamɓe farliiɓe. Ko ɓe ndaarno jamaa on wuurira ngurndan moƴƴa. Ñaamete. E cellal ngal labutaani. Ɓe kippa ɗum ɗon e laawi ɗi. Ko ɗum fof non. Ko ɓe eto no jamaa on wuurira no moƴƴiri. Farilla maɓɓe on non, kamɓe. Honno waawata on jonde seeɗa tawata o waawaa heɓude intérêt ɗum ɗo ko alaa nii nii? Honno waawata on jonde nii nii? O, menen nii nii ɗo ko yowata men jonde ɗo fii intérêt. Menen golle ɗen fof ko si saare nde marti ɓutti. Si saare nde marti ɓutti, a heɓa yarti kon ma. Kono si ɓuttaali mo kala no huli, ko kala no maapi. Anndi kon no goɗɗum heɓoto. Goɗɗum heɓotaako e ɓaawo ɓuttu. Hay so tawi a heɓii kadi, so tawi ɓuttu alaa, haray ko ñaamugol ko wona ka reedu mum ko yiite. A faami, ko ɗum woni ñaama doga. Haray ɓuttu no ɗo, hettaare no ɗo. Haray ko woni fof ko ɓuttu on woni tigi tigi on. Yo Allah ɓuttinan en jamaa Lagine on.